Lack of appreciation naman. Pwede ka naman. Lack of appreciation na naman. Plus 5 ko ng 3G. Bata, patong ginaguba, mamang gift wrap, ma. Wala ko kami. Palaminate Video mo ka kami. naman. Pagkita naman si Wapa. Yung man palaminate mo. Jod, di may kita, Jod. Yun. Siya na lang, ma'am. Mama, natin mamang tag, mamang price. Kung pilay yung balik sa mo. Wow! Tanabi, ma'am. Tanabi, ma'am. KitKat ka ma'am. Sexy! Ay, hot na hot ka ma'am.